President wa chipani cha Umodzi Party akuti tu iyeyo ati kuyankhirapo pa zomwe akabambe ya anena zokhuzana ndi MCP ndimene zinthu zikuyendera ndiyebe tikudziwa kuti Moses Kunkhuyu ayankha kuona kuti akabambewa kuti sakudziwa chimene chikuchitika pamene padzabwera uyu tsopano ndi president wa Umodzi Party akundisekesa kwambiri mina kuyankhulira akamayang'ana tundezi mina kuyankhulazo anthu ene mwana angozolowera kuti kuthelidwa maphuzo mwina chifukwa yeyo chikumukhuza njani yeyo chikumukhuza njani kuti akayankhire yes wa MCP ndi president wa chipani chake cha Umodzi Party komano anyway mulimo semo basi poti aliyesa ndufulu koma nthana ali ayineyo kuti koma yeyo mmene akuyankhulira musaona duka apena saona duka chifukwa zikumapya nthawi inake. Yeah, guys, thank you so much. Komana sa fotokoza kunena kuti akatenga iwo akavoteredwa kukhala pampando akuti azizayenda pasi kupita kwapanga mafunction aboma ndiye nufuna ndafusa akabambe zimene akunenazi ndizoona munthu ungachoke kulilongwe ukafuna uli ndi function kunsanje uyenda pasi ukafika kunsanje nkhani zingati zimenezo ni nkhani zachibwana. Number 2 akunena kuti azapereka 100 million pa district iliyonse akunena ndi kabambe to amene akabambe ali ku reserve bank timauzidwa kuti amalanda ndama yokwana 28 million 20 million ndama yambiri ndama manager pachaka ndi 336 million ndama imeneyo anapanga pochani anathandiza pa malawi angati anthu olumala angati anthu okalamba angati masaikoloni awo amachitika ndiliti limene anatenga pondama kwathandiza anthu koma lero akuona ngati Lazarus Chakwera kulepera akuiwala kuti Yesu pazana paja amalepera amalandira ndalama koma samathandiza malawi koma lero azioneka ngati tsopano iwo ndi achani ndi ngati akuvera chisona malawi ndi pemphe mtundu wa malawi tiye tikhazikike pa Lazarus Chakwera. Lazarus Chakwera tiye timuthandize ndi munthu woti atithandize ma program ake ndi akulu ma program okhazikika woti malawi ino titampasa Lazarus Chakwera zaka 31 ngati mena anapangira kamuzu ziko lathu lino lisita ndiye fe ngati Umodzi Party tikuyima kunena kuti tima ndi Lazarus Chakwera ndipo timu supporta ndipo timu tiziauza pamene zinthu sizikukhala bwino tizinena kuti apa titere timati constructive criticism osati kuti tizingokuwa pansewu zinthu zopanda ntchito kuoneka ngati tsopano iwo ndi achani ndi ngati akuvera chisona malawi ndi pemphe mtundu wa malawi tiye tikhazikike pa Lazarus Chakwera. Lazarus Chakwera tiye timuthandize ndi munthu woti atithandize ma program ake ndi akulu ma program okhazikika woti malawi ino titampasa Lazarus Chakwera zaka 31 ngati mena anapangira kamuzu ziko lathu lino lisita ndiye fe ngati Umodzi Party tikuyima kunena kuti tima ndi Lazarus Chakwera ndipo timu supporta ndipo timu tiziauza pamene zinthu sizikukhala bwino tizinena kuti apa titere timati constructive criticism osati kuti tizingokuwa pansewu zinthu zopanda ntchito. Like, share, Malawian cameras, right.